bien déjà. Ah, tu vas pouvoir la remettre. On va bricoler. Ah, Faut le faire. Hein. Ça arrive jamais ça. Hein. T'es handicapé sans... Et voilà les gars, la pierre Rock Rider. Eh oui, eh oui, je le dis haut et fort. Et toi Rock Rider. Eh ouais. Oh, au prix de son vélo, on en a 18 de Rock Rider. Bon, j'ai qu'une vitesse, c'est un seul frein. Moi j'ai une chaîne. Ouais, t'as raison, ça suffit. Attends. Il doit pas en avoir de recharge. Attends, cassez la chaîne. Je vais aller le voir. Peut-être qu'il a un maillon hein, ou un truc comme ça. Si je vais faire avec ça là. Une chaîne. Ouais. Voilà, c'est la loose. Hein. Ah ouais, ça c'est les que ça un peu plus. Il faut pas se réparer. Comme ça va être chaud là. Oh putain, qu'est-ce que t'as fait? C'est quoi que j'ai fait? Ah, j'avais des mis, mais... Voilà. On va essayer. Hein. Ouais, mais bon, j'ai pas de pince pour serrer le... crâne. T'as pas de pince? T'as pas une pince ou un truc comme ça? Ah, elle a pété net en plus. Tiens là. C'est cassé, elle est trop grosse. Ah ouais, c'est ça, mais elle a pas aimé Trop puissante. le raidage. Je t'en fais. Il faut pas se moquer parce qu'on n'est pas arrivé. Hein. Et si, j'en profite parce que ça va être mon tour après, je vais me faire allumer. Eh ouais, mais les gars, c'est des Rock Riders qu'il faut acheter. Je leur ai dit à tous les deux acheter des Rock Riders. Ah, et on leur aurait fait un autocollant la pierre dessus. Et voilà, si c'était que ça. C'est bizarre qu'elle ait pété comme ça quand même. Ben ouais. Ah, si vous voulez y aller, allez-y. Hein. Ah putain, ça c'est la loose. Surtout sur un vélo à ce prix-là. Hein. Oh, arrête, on va être... Il a cassé une chaîne, en 3 sorties il a cassé. Ah ouais. Un levier de vitesse, une chaîne. Mais c'est une vitesse. Un levier de refrain. Ça veut dire qu'il faut pas couper en décembre. T'as raison. Trop de puissance, mon petit, c'est ça. Et maintenant dans l'autre sens. Je vais mettre dans le Ça, là, ouais. et là. C'est dingue, hein. Et on se retrouve à l'âge de pierre. Ouais. Ouais, mais cousin, regarde. Nickel. Ça va y aller là. Aïe, le doigt. Bon, ouais, mais pas de Voilà, Oh, mais c'est bon, il s'est réparé, hein. C'est neuf, hein. Bah ouais. Allez, 300 €, monsieur, merci. Ah ouais, quand même. Oh, mais attends, la poignée de frein, hein, cette merde là. Ça, 50 €. Aïe, je suis sorti du magasin, ça piquait. 50 €. Non, t'as même pas le sac plastique avec pour l'emballer. Et encore, il t'insulte quand Ah ouais, tiens, enculé. Ça. Ouais. Je m'étais pas servi encore du vélo. Ouais, force pas trop sur les. Je m'étais pas servi encore. Mets des vitesses basses. Mais c'est pas ma faute si je suis plus en des jambes. Ah, mais mets-toi en second plateau. Allez, vas-y.